Episode ni na kipan kit tai. Ngamsei Sport. Goyang a. Crusade kichai ni ahi. Keiho te in hin. Amaho jong kikim pouvin. Manu, volume hi ma hi na. I ga ti. Min volume mana ti le i na ti na. Pau pu te jong kikim chet na ve amaho. Pau pu bou um hin. Nal pen pa. Tui hi jong le an ne, an hon kha lou, me hon kha lou, che ka hi vin, tui ta ne ne diu hi jeng e. A, ve va te. Kap ve va, kap. Kap ve va, um lou he. Nu le pa bou he Julie toh um in. He no. Lang ve o. E kate, koi na an ne ha. He ni te na an ne ham o. Ha nen ne o. He gang siam te amani bou he, gang le kani bou he. Kan kun te liang bel jing ba he. Ai nge. Tu hi jong le pu, ha ne ne hono. Tu hi. Tu te lu e, chi ta. Ma hi ka pastor pau hin. Ma hi ka evangelist pu he. Crusade kichai a. Kipah tah a an kong i umpi u he. Nga ngai jong um in. Ma hi deacon nu hin. Apa neo he deacon pa ama jong hi kipei jeng ahi. Ane ne hono pu he o. He Pamon. Pamon. Ve o. Hanen ne o. Ama hi Evangelist Pu Crusader pa ahi je. Kadam e.